Ai e pule ai I loto umanei. Mato. I loto umanei. Faa umai le faa vai vai. Ma mio ma se sei. Yesu e na o oe. Pese iai le nea fiafi ma lo loto oli oli. Fai atu ai sau whaafetai le anganga pa ia o le atua. Alanga tu ai sau whaafetai le nea fiafi. Hallelujah Lord, hallelujah Jesus. Via oe anganga pa ia. Via oe anganga pa ia e whaavavau wa oe lavo le fesoso ani seli. Au noa ma oe anganga pa ia e whaiafua mea uma mātou te whaia. E pa ia oe sili sili ese oe anganga pa ia. E ta tau ia te oe le viinga, e ta tau ia te oe le whamanu ma le whanetanga. Alanga atu iai lo loto i le nei a fiafi. Ma e whaafetai atu i le fesoaso ani sili, na ia fesoaso ani ina lau sāwalinga, le tātou sāwalinga ma le fōlaunga i le nei tausanga. Hallelujah, Lord. Vi ia o e tama. Ina ua fo i le angelu. Mai asa ka ria masiona to lua e sa peta o na afe ane lea ia Maria. Fa mai ua ulu fale mai le angelu ia te ia. Ona fa pea mai lea o ia. Sia ua lofa ia te oe. Le ua lofa ina. Ua ia te oe le li. Amu ia oe I fa fine. Le afiafi le nei. Tātou tutu lai ma tātou mafuta ai le afiafi la loifo le malu o le atua le ne afiafi. Le ase tasi na te le langona le tā ua le afiafi le nei. O le loto o le whaafetai, o tātou o mai o tātou o le ainga e tasi. Tātou te ave le tātou tauranga o le viinga o le whaamanu ma le whaafetai ilo tātou atua. A wā ua ia alofa mai ia te tātou, ua ia au mai ailo nā tali pele to tasi. Tātou pese I le pese whaafetai I le atua mai le kalasia whakasa. Tātou o le ainga e tasi le afiafi le nei. Hallelujah. Ia pepese. Pese atu iai so tātou ainga. Pese atu iai so tātou ainga. Whaali atu I le atua lo loto whawhetai I le afiafi le nei. Malo. Fio ai le pua puanga. Ia pepese tātou nei. Hallelujah, Lord.
Awa o la ua fio lava na e fesoa soani ina le savalinga mai le amatanga o le nei tausanga se ia o mai le nei afiafi. Mātou te tutu atu i o luma le ali ie ma le loto o le tali tonu. Ua e tai lo mātou ola i le afiafi le nei. Ua afu ai o na mātou toe whaatasi la loifo le malu o le fale nei. Lea ta mātou te alanga i pea le whaafetai ia te oe whaafetai i la ua fio. Awa ua e awina mai e Iesu ke riso lo mātou ta mā. Ina ia liu tino tangata ma le fina ngalo o la ua fio. Ina ia whaaola ina ma wha ngalo ina o mātou tangata le ali ie. Le ali ie mātou te talo i la ua fio le nei afiafi. E le whaititia le loto le whaafetai atu ia te oe. Hallelujah, Lord. E mai ina ua manuia le whawhine o hana. Ona ia usu ai leo le vii ia le atua. Pai mai ua oli lava lo loto ia Jehova. Ua wha maua ina lo nifo i Jehova. Ua ou matua. Ua ou mautali ai ie i ta mai. A ua au te fia i leo la tanga mai a te oe. So se taime whai ai le atua se me le lei i a te oe. E wha pēnā le la ngona e tupuane i a te oe. E te alanga e le oli, e te alanga e le fia, ma e mauti noa ua iai le tali e te tali ai ie i ta atu ia te oe. Le alanga na alanga ai le whawhine o hana, ina ua whamanuia ai le atua ia te ia le nea fiafi. Ao tātou tutu ai la loifo le fale le neima tātou whaalongo ina, le pai atu o le anganga paia o le atua. Le loto ia te oe ina ia e la ngona, le loto le whaafetai ia te ia. Se si ia tuai o lima ia te ia i le nea fiafi. Hallelujah, Lord. Pese iai so tātou a inga i le nea fiafi. Te usu mai le tali pese, aleluia. Whai atu ai sau tala i le atua le nea fiafi. Alanga tu ai o oe o le tangata e te sau malo tali tonu i le atua le fiafi le nei. Aua e te tūtū i le fale le nei ai alanga atu i le atua ma e whawhetai atu i le atua i lo loto a toa. Ma lo tali tonu na whaia e le atua se mea le lei mo oe mai le amatanga o le nei tausanga se ia o mai le aso le nei. O tātou iai le nea fiafi, o tātou sauni atu o toio ni nai tū la, ona tātou au lia lea. O le soifua mai o Iesu ke riso, o le alii ma le whaaola o tangata uma. Alanga atu ai sau whaafetai ia te ia lo tātou a inga i le nea fiafi.
mai whai fua mea uma. E ola fua le tangata pe au noa ma oi. Na e whaia foi le tangata ina ia foi atu ai le vi inga ia te oe a wai matautia ma sili sili ese oe lo mātou atua. Le nei afi afi lo mātou atua e le na o mātou nei a o le to tele o le au kewisiano ua lātou langona ina le nei afi afi malona tā ua. Mātou te tutu whaatasi ai le ali ie ma mātou alanga le loto le whaafetai ia te oe. A wao lau a fio na e whaia mea uma e ofo ai o mātou loto. O mea mātou te le i loa mua mua, ma mea o le a o atu iai la mātou sāwalinga. O lea ta mātou te whaafetai, ma whaafetai atu ai ia te oe e le au noa. Le afi le neilo mātou atua. O e tai saunga le mu mai, le whainga malanga, a lau au auna ma le wharetua, ma le loa loa seo mātou a inga e ka le sia. Mai lava le amatanga o le nei tausanga se ia o mai le nei aso sa tau mate le atua pe tua mania le whainga malanga. Awa e tele whawhita au le tele whita ma whainga tā. O mai o le tino le atua ma mea uma sa tau auna le mautonu ai whai unga whai. A lea ua whaalia le afiafi nei le matautia ma le siri siri ese o la ua fio. Ua mātou tutu ai le oli oli, o le ola ma loloina ma le fia fia, o le malosi ma le mautinoa. Lo soifua oe le ali ie. Le ingoa leo la ua fio na e whaia Mose e whaia Israelu, o oe o le atua o lo ola lava. O le atua o Abrahamo Isaako ma Iakopo, e i loa ai oe lea tupulanga ma lea tupulanga e o mai le aso nei lo mātou ali i. Mātou tutu ma le loto le whaafetai i la ua fio. Whaafetai tele tama. A wawa e le manatu ia mātou a mio leanga. A ua e a lofa pea i a te i mātou. Le alofa tu no la ua fio na e tuli au loa ina ma e manutia ai lo mātou ola. Le ua tala noa ai le upu a la ua fio. Le alofa tu noa o e fau pea i le aso ma le aso. Ua e le whaumatia ai lo mātou ola. Ma le alofa muti vale o la ua fio. E muli tai pea i a te i mātou. Ia i la mātou sāwalinga. Whaafetai tele. O a me uma o ia te i mātou le ali ie. O a oe ia fo ia tuai le vi inga i la ua fio. Ta mā whaatasi mai, au e te tu la fua i lau whanau. Le sāwalinga le ali ie i toi aso le nei tausanga. Muli mai la ua fio mua atu oe o ngā tutonu oe lo mātou atua. Ina ia mātou whaai wina le tausanga le nei lua o lua whaai le manuia ma le oli. Ia vi ia oe lo mātou atua. Ta tala la upu le nei afiafi mātou whaalongo i lo whetalai mai le ali ie. Whaau la auna o le ala mai ai lo finangalo. Whaau la mātou whaalongo lo mātou atua. Whaau la mātou waai tu maulau whauunga i lunga i a te i mātou uma. Ia avea la upo le fatu le ali ie pa uio mātou loto e whatusa o le ele. Ina ia tupu maola ma fua mai i fua e te fia sila i ailo mātou ali ie. O le tatalo lea tamā, o le vi inga fo ia la ua fio, o pese ua mātou usuina, ma mātou langi ina i le nea fiafi. Tamā mātou te wha maua lalo ma whaato ese atu i a te oe. A lofa le ali ie, wha ma ngalo lou a inga i le nea fiafi. Wha mangalo mātou leo, wha mangalo lo mātou le atoa i le langi ina o vi inga, a wai te tau i a te oe le vi inga le ali ie. Ia lofa tama, le toto o Yesu Keriso lo mātou ali i whaola, na malingi lunga o le la au lo mātou tama, lilingi maia, e te sausawina, e te whaamamama e whaamangalo ai i mātou. La mātou talo lea whaafetai tele lo mātou atua. Ia tu mauatu ia te oe, le vi inga le whaamanu ma le whaafetai. Nei māso uma e o i le whaavavau lava. Ala langa whaatasi le whanaua le atua. Amen. Amen. Whaafetai tātua lala mai lalo. Ta pena ilo loto i le afiafi le nei. Le ase fe au momoli fe talainga le atua ia te oe le afiafi nei.
ia whai maoso o lau sa walinga i le wha mai aina o le tausanga le nei. Ai le ngata i lea, ia e langona le tā ua o le nea fiafi a te oe malo ainga. E wala au atua i le awa ma le wha aloalo, i le au auna le atua le nea fiafi. O ia leo le ala mai ai, le fe au mai le atua mo i tātou le nea fiafi. Patia. Lua pati, aleluia. A sangala i lo tua oi mai fai lo tua oi ese lo au le lei. Ai ai o lo file mu ia pe sau nel fale o le tua. Ai te fo i lo a inga e va va nga ta oi. Ua so o na oli oli ne lo lo so ya Yesu vai a fa Toi pese mai ai, waso ona, oli oli nei. Waso ona, oli nei. Lolo soia Yesu. Vai a fa, lai a tea. Pese, pese, aleluia, olela, Yesu, ole, ole tau toto. Se ai leu leu le tua. Talu lona alofa. Toale atali.
Toi pese tasi mai ai. Pese haleluya. Haleluya. Tau ona tātou loto whaafitai. Wana tā pena e le tua le tongi ola mo i tātou. Na au mai e ia le saulotonga mo i tātou. Ana le eile ke risi masi e le eise tongi ola ina. Ana le eile ke risi masi e le eise saulotonga. A tā lofa i le whānaua le atua e o mai e tā puai e ngu. E fefe e pese le whaftai, pese le viinga, e alanga le manu malo. Wau lewa, tātou whaamanatuina, e leo le aso luas fulma le lima, e leo le ke risi masi, ai o le tala fia mo oi, na whanau, le pepe i petele ema. Se ia o i lunga o le maunga o Kalevaria. Ma whaai uina ai, lana misiona. O le tala le lei, e nā mo oe mau. O le tāua o le aso, ma le tāua o le taimi, le tala whasolupito tangata. E on tātou whasoa nei masina. Ua langona le leo i rama, e lua leo na alanga mai totonu o petele ema. Ina ua tangi a wera sela, ona o lana whanau. Wa tangi a wera le whawhine, ona ua feoti le tōtele o tamaiti, ona o le tamalea. Mai o le wio, o le tangi, a o le leo le alanga fia, ina ua whanau mai le tama, o ia o le Mesia, o ia o le whaola o le larolangi. Nā te tongi o la ina i tātou, o wau i tātou o tangata angasala. O i tātou o tangata, e le aisa tātou a mio watonu. E o la Paulo le tusia Roma, wau i totongi o le angasala o le oti lea. A o le mea lofa fua i fuaina le atua mo i tātou. O le ola e whaavavau na tāpena ina e le atua. Mo oe mo au mai tātou uma. Ona o le alii o Yesu Keriso. E tā ua tele lale kerisi masi. E ese au ala e whaamanatu ai e tangata le kerisi masi. E ese au ala. So many ways people celebrate Christmas. Al pon lei tātou o mai e whaalongo i le tua o Yesu o le alii o le kerisimas. E tatau lau tātou fia ma whaamanatuina le alii o le kerisimas. Te le malamalama po le ale auala e whaamanatuina ai e tātou le kerisimas. Wa tele auala, tele me whaapenaona, whaafia ina ai e tātou, ma whaamanatu ina ai e tātou, le whanau mai o le Mesia. I ia le li, i ia le atua. Mai le tusi a kalatia wa atu le whaatoanga o tausanga. Na wina mai le atua o lona alu. Na whanau i le whawhine. Na whanau o nofo i le tūlafono. Ina ia whaatau mai e ia i e na nofo i le tūlafono. Ia a vea i tātou ma tama whai. Ai whaafonga mai le whiawhine nei. Soe e lau tusi pa ia. Whamau i e lau tusi.
o le mau lea mo tātou il tātou ulu fale atu e le ngata o le tausanga fou o le fai ungo le nei tausanga o leo tātou iai le taimi leo tātou iai le vaitau tātou te whaamanatu ina ai le taimi ma le aso na soifua mai ai le alii o le Kirisimas. So te rei loa la po le ale wala le whamanatu ai e tele tangata le Kirisimasi o nise whamanatu i pati o nise whamanatu i fiafianga e tofu lava le ainga ma le wala e whamanatu ai i ia le li ai o le savali o le tala le lei mo o e lo ainga le fiafil nei mawhai on tātou maua le anomoni o le Kirisimas o le vaitau ma le vaitaimi e te ofo alofa ai pai ai le talitonunga o le te au auna i le malo le atua o le malo e whamangalo o le taimi e toi whaalelei ai le lua mafutanga ma leisi tangata o le taimi e te lua toi whaalelei ai ma le uso le malo e whamangalo o le malo alofa the kingdom of God is a kingdom of forgiveness a le mawhai e tātou na maua le nganga o le whamangalo e le o maua e tātou le nganga o le Kirisimas a le mawhai e tātou na maua le alofa wha le atua ma le alofa o le atua na ia a wina mai ai lona alo pele totas e le mawhai o na maua e tātou le anganga o le Kirisimas i ia le atua ai ai nei vaenga i le umi e le pupua ia maua sau mea o ngā. Praise the Lord. Leilo tua oi le leilo whaalongo i mea le la amai mo tātou pōn nei. Ai te wai mawhauwhau le awala na wai mawhauwhau e whamanatu i Kirisimas. Una ngalo le ia te oe le upua le atua mo oe le pōn nei. Tamali nei afiafi. Ona oe la vai ati lau sila fanga yo matou loto. O matou o mai fo ili nei pole li ie. Ele ono se masani. E matou te o mai le li. Matou te fia manuia. Se o matou whaatasi le tua e whamana tuina. E taulanga na e tapena ina mo i matou. O te talo foi tamale nei afiafi. Awa nei lusi lo matou taimi. Awa nei mai maule tua. Pensini o lo matou o mai ai. Tupe o lo totongi ai nei fale. Ai misi ai le manuia e whamavau a umo na e tapena ina mo i matou. Matou mauti noa na whanau le tama i Petelema. Tongi o laina i matou. Masaunia i matou. Le manuia e whavavau. Wa ele o mea o le olanga nei. Wa o mea e mawai e mapala. E o la le apostolo Peteru. Wa ele i whatawina i matou le ario po le auro. A o le toto lo tamai mamoe. Na whatawina i matou. Matou tō manatu le tua i le amatanga o le nei tausanga. Sa ifo i wano. Sa e i maunga o whawhita uli. Mai se le li o puapua ngā matou te whawsanga i lo matou wala uina.
ai whaftai e te iai lava ia te mātou pei ona e fola ina mātou saoni ta mā ta tala o mātou loto ai sei whaulu fale laua fionga le li mo i mātou awa le mātou savalinga awa ele o le umi o le loto ele o le tumu o le falsa a ia wheliwa ina o mātou tangata mafua mai le tua e pei o la o laua fionga ia mātou pipi pea ia Yesu Keriso mātou te maua i le manuia talo foi tamal ne fiafi o yo lala mai lei pole li o lo yailo na mafau filfilinga manato le loto ia vea nei po se fa manuyanga mo i matou fa manuia il tamalna fa manuia il tinalna mai se i matou uma o no Yesu lo matou li i ameni tau fio tatou mauna nei po kalatia lom tau po fa lo fa po fa mal fa po lima o le tatou sa vali na nei fiafi ia le tua o le vaenga mua o le la watu mo tatou nei fiafi o ia o le fa vavau mai tau mai o tangata o Yesu Keriso e o tatou sa vali ne fiafi o Yesu o ia o le ali o Christmas e le o Santa Claus ia le tua o ia o le whaavavau Ioane mua alon whae mua tolu mal fai posu mal fa sai le amatanga le upu sai le tua le upu o le tua fo i o le upu o ia lava sai le tua i le amatanga na ia faia mea uma lava e le ai fo i se mea tasi na faia e le i faia e ia mai le al fai upu es full mal fa ua liu tino tangata le upu sa mau foi o ia mai tātou. Na mātou mata i lona mamalu. O le mamalu lava lea o le alo o le tua e to tasi o le tamā. Ua tumu o ia i le alofa tu noa ma le whamahoni. E le i toi whanau whalua la Yesu. A o ia o le whamavau. Sai le tua o ia o le atua, o lo mau fo i whaatasi ma le atua. Mai la ia o le moni mau o le tangata Ioane. Na latou mata fo i lona mamalu. O le mamalu lava lea o le alo e to atasi o le tamā. E le toi whaailoina ia te el taimi sa whasoa atuai. Ina ua sa ili le atua i le langi, sa ili le atua i le lalolangi, sa ili le atua i laloifo le lalolangi. E le i maua se tangata e na te sau e whai le tongiola. E ina ua tu ua Yesu lona mamalu. E sau liu tino tangata. Na iai le avanoa i le loto ma le fatu o le atua. Ai sea ono le atali i pele e toatasi. O io le whaavavau. Le alii o le kerisimasi, Yesu. O io le whaavavau. Praise the Lord. Lua. O le alii liutino tangata. O io le atua. Mai la ia o le moni mau o profeta o Isaia. A wau whanau mai mo i tātou le tama. Ua fua ina mai mo i tātou le atalii. E ilona ua le malo. E ingoa fai o ia o le silisili ese. O le faipule.
O le atua malosi, o le tamā o le whaavavau, o le ali'i o le file mu. Not only he's the eternal one, and he was also the incarnate of God. Ele ngata o ia o le whaavavau, a o ia o le atua liu tino tangata. Le wasau le atua ile, e ofu ile tino tangata, ina ia langona o whaalongona. Ina ia tau ave o tātou tinga. I ia le atua. Amene. Mai le moli maua Paulo le ka le sia Filipi na ia tu ua lona mamalu i le langi. Ai a fio mai. A vea o ia mapolonga. Ina ia lifi lunga. Mawhaia ina i tātou. Ia a vea i tātou mawhamanu ianga. Praise the Lord. A wāua whānau mai mo i tātou le tama. Mai lei o le vaenga e lua o whai upu. Ua foa ina mai mo i tātou le atali. For unto us a child is born, unto us a son is given. Saula le atua ina ia ofu i le tino tangata. Ina ia whaea ina oe. Whaea ina au. Awa ese le amo al polonga. Ma ia maua le malolonga o tātou wanganga. Di ia le atua. O ia o le atua le utino tangata. Ma ia ilona ua le malo. E ngoa foi o ia o le sili sili ese. And the kingdom will be upon his shoulder, and his name will be called Wonderful. Amu ia oi. Mea lea ese lau fia whaitala lea pe le sa whai atu mua. Tell your neighbor you are so wonderful. As you are the son and the daughter of Jesus. His name is called Wonderful. Counselor, o ia o le whaipule. I ia le li. Mighty God, o ia o le atua malosi. O ia o le tamā o le whaavavau. Everlasting Father. O ia o le ali'i o le file mu. Prince of Peace. Amen. Mai la ia o le whamalose le apostolo Paulo ilona tali o Timoteo. Ua le ai fo'i se taofi ese. E sili lava le nei upulilo i la le ami o tua. Ua whaali mai le tua i le tino tangata. Ua whaalia la na ami o tonu e le anganga. Ua waaia e angelu. Ua tala ina atu inu ese. Ua whaatua tua i ai. O e oile lalolangi. Ua ave ina e le langi. Ole manuia lea. Mua Timote tolu whai upo sifulu maleono. It is important to know the secret of God, which is Christ came to earth as a man. O ia le tua liutino tangata. He was pure in spirit. He was seen by angels. Le leo lea, le tangi lea mai petelema. E le ngata o le uio. Au le leo le alanga fia fia. Le fetu tayala na iloe makoi. Ua whanau le tama. Ua foa ina mo i tātou le atali. E ilona ua le malo. O ia fo'i o le sili sili ese. Amen. He was seen by angels. The nations heard about him. Men everywhere put their trust in him.
he was taken up to heaven. Vi ia le tua peona o le mau ia te o le fiafi nei lo ainga ele ingata I petele ema na whanau mai le tama ina ia o I lungo o Kalevaria ina ia ola o ema. Vi ia le tua amene ai la io Paulo ele ai foi se ta ofia ese e sili lava le nei upulilo I la le amio tua e leila sei si mea ke risiano e sili na ilolo tato wa amio. Amene ua faalia mai ele atua I le tino tangata ua faalia lana amio tonu o le amio tonu o le atua lea e ufi ai lo tato wa amio tonu wa le amio tonu o ta ua e pispisia e pe o le ma. Amene o faalia lana amio tonu e le nganga ua va aia e angelu. Amene mea tala le angelu ya Maria auta to o e mawhanau mai se tamatani e te whaingoa ia Yesu Keriso. O aina moli mawina na moli mawina e angelu ai wha mawina e tangata o Paulo ua va aia ua whaalia lana amio tonu ua va aia e angelu mai ua tala ina atu o ia inu ese si o lea la iai oe maau mai tato umai le porokalame a le tua lea ua whana umai le tama o le tiute ma le matafa I oia ta ua e ta la I atu le tama o ia o le whaola o ia o le sili esi o ia o le whaipule o ia o le tama o le whavavau. Amene he mai ua whaatua tua ia te ia o e oi le lalolangi ua ave ina e o ia I le langi o le atua li utino tangata o Yesu na le alii o Kerisimasi. Wa seki amen mai leo vaenga lon tolu o ia o whaola he is the Savior mai leo le whamawina e mataio o mua lua sumatasi e whanau mai e ia le tamatani e te whaingoa fo'i a te ia o Yesu a wai whaola e ia lona nuu a ia lato wanga sala. And that is the meaning of his name. He is the Savior. He came to earth as a man to save you and me. Na ia sau le lalolangi ofu le tino tangata ina ia ola au mai tato uma a wau tato o tangata ngasala. O ia o le whaavavau, o ia o le atua liu tino tangata, o ia o le whaola o le lalolangi uma. Amene. O le upumoni le nei e tatau lava o na matua talia, na maliu mai ke riso le lalolangi, na te whaolaina o e angasala. Mua Timoteo mua whaiupo sifulu malilima. This is a faithful saying and worthy of all acceptance that Christ Jesus came into the world to save sinners. Heila elo tua oi amu ia I ta ua. Sau oi o le whavavau, sau oi o le atua li utino tangata, o ia o le whaola, e na te whaolaina I tātou tangata anga sala. Amene. I ia le atua, e on whamawina Roma, wahua anga sala tangata uma lava. Amene. Maua. Hallelujah. Ave spate vi ia le li. Mua o ia ole
whaavavau lua, o ia ole atua liutino, tolu o ia ole whaola. Wha o ia ole au le malosi o malava. He's the all-powerful one. Praise God. Ela yo Filipi, tau puelua, iwa le matas. O le mea lava leo o matua whae inai o ia ele atua. Ma fo ina atua ia te ia o le suafa e sili suafa o malava. Ina ia to tuli o tuli vai o malava i le suafa o Yesu. O i le langi, ma o i le lalolangi, ma o i laloifo o le lalolangi. Ma ia tau atu e laulau faiva o malava. O Yesu Keriso, o le alii lava ia. Ia iu ina vi ia ai le atua le tama. O le ou le malosi o malava. Amene. Ia le atua. E ona. Fasoa mo le fiafil nei. E lei lava saisi awala na sawa Yesu. O ai tātou le tangata ngasala wa ia tu ua ilo na mamalu i le langi. Ai a fio mai. Mai la ia o tala Paulo le kalesia Filipi. O le mea lava lea o matua faae a ina ai o ia. E le atua. Kerisiano. O le taimi tātou te talia Yesu e whai mali i ma whaola i o tātou o langa. E whae aina oi. E whae aina lau ainga. E whae aina lau whanau. I ia le tua. Ma fōina tua ia te ia o le suafa. E sili suafa o malava. Ai fōia e tatalo e whae u lau tatalo. I le suafa o Amene. Ai sea. Langa o leo o whai le whesuia inga. Lale na alu Yesu ilunga o sa tauro o malau ingoa. Ai talia e oe le suafa o Yesu Keriso. Le anga o le suafa na whae inga e le atua. Amene. Ina ia tō tuli o tuli vai o malava i le suafa o Yesu. Tangata o malava. O i le langi. O i le lalolangi, ma o i laloifo i le lalolangi. O lona winga i le ngata o angelu, o sos tangata o tupu maali, o whaipule, te moni e ifo i le suafa o Yesu Keriso. Lua pati, aleluia. O le ou le malosi o malava. Ma ia tau e laulau whaiva o malava o Yesu Keriso le ali i lava ia. Ia iu ina vi ia ai le tua le tama. Amen. A saula tato mei e wha. Mo nisel tato a inga le fatoa atu ai taunu umai. Mua o ia o le wha. Wha vavau lua. O ia o le atua liutino. Tolu o ia o le wha. Wha o le ou le malosi uma, o le alii, o le kerisimasi. Hallelujah. Muli, o ia o le tupu e toi a fio mai. He is the king, the coming king. Mai la ia o le maua le evangelia aluka, tau poe lua. Aua tau te matatau, aua whauta, au te au maia te au tau le tala e oli te le ainu uma. Aua le asonei, ua whanau ai le aia tawita, lo o tau whaola, o ia o le wha, o le alii ia o Yesu Keriso. Hallelujah. O ia o le tupu e toi a fio mai. Mele na whai ai tā ua i le whātusa o le atua. Ina ia tātou toi fōi i le atua. I le mea na tātou o mai ai.
He came to restore his kingdom. Amen. Ina wapa ule luai tangata na le iloa tuai mataua. I ia le tua au leua wa au maia te tātou le tala e oli te le ainu uma ua whanau I le ai o tāwita lo tātou whaola. Amen. A wonderful Savior. His love is wonderful. Turn to your neighbor and tell the person next to you, Jesus' love is so wonderful. His peace is so wonderful. His forgiveness is so wonderful. Please forgive me. His power is so wonderful. His salvation is so wonderful. Ave se pati mo le tua nefia. Mai la iole. Mai nga muli o tato sa vali nefia. Mai tala ioni. Au ilato umma o e na talia o ia. Ma fatua tua ilona swafa. Na ia avatu ia o le manuia. E tā ua I lātou o whānaua le atua. See, only the person that accepts Jesus. I ia le atua. Ao I lātou uma o e na talia o ia. Na ia avatu iai. O le manuia. Ta ua I lātou o whānaua le atua. He gave us the privilege to call you and me the son and the daughter of the king. Amen. Hallelujah. Why? Because we are all sinners. Hello to oi. Uso awe te fia mama. Ta tau o tangata ngasala. Hello to our Italia Yesu. Fatua tua ilona swafa. Ia ta ua I tātou whanau le tua. Amen. Hallelujah. Ole Yesu na le li'i o le kerisimasi. O ia o le whavavau. O ia o le atua liutino tangata. O ia o le whaola. O ia o le ou le malosi o malawa. O ia o le tupu o le atoia fio mai. A o le asa tātali atu. Ia Yesu le li'i o le kerisimasi. O le ase au wala le la sa aune celebrate ai. Amen. I ia le atua. A tonu le te alala mai le tai au. A le sai kolosi solo lo ma fau. Amen. Tama. E leila va sei sile tu en fai on tatalaina. Fai totoa o mātou loto. Tatala lava el tangata ia. Tusa ma le whaalongo I lau fionga. Al mātou tatalo le neia fiafi le tua. Sei whaafou mai le tua o mātou tangata. Whaafou mai o mātou manatu. Whaafou o mātou loto. Ina ia mātou whaamanatu ina oi. Oi o le tua o le whaavavau. Oi o le tua li utino tangata. O le ou le malosi o malava. O le whaola o le tupu o le atoia fio mai. E foi mātou whaalongo le nei pō tamā. Au I lātou uma o e na talia o ia. Ma whaatua tua I lona suafa. E ia avatu ia I o lea manuia. O mātou loto ia tamā. Liu alo mai au fofonga ia te mātou. Se o mātou sa ili le tua.
Wa mātou te fia whai manuia mai a te oi. Whamanuia I seo mātou a inga le nei a fiafi. Whamanuia I le tino ke riso. Mai se leli e mātou whamana tuina. Le aso ma le taimi. Na langona ai le tua. Le leo le manu malo. Le alanga o le manu malo. Ua whanau mai le tama. Ua foa ina mai le atalii. E whai ma whaola o le lalolangi. O I tamao sau ma se mana onga le nea fiafi. Aua le tua nei fo I fua le nei po. Aua le tuina se file mo I lona lotu. Mātou langona, mātou whalongo I la upu. Ia mātou sta I le lii. Ia mātou whalongo ma whai. Whamanuia seo mātou a inga. Whamanuia foi le tua na ia mātou a inga si asi mai le nei po. Mātou whafo I atu lava I ate oi lovi inga. Nei māsa umai o le whavavau lava. Ala langa whatasi le whanau le tua. Amen. Ave spate via le tua. Toi fatalo fatu ni sel tatu ainga lewa. Tatu fai sauninga fatasi ni fiafi. Ia te milal nei o le atu ina atu loe le sungal te tai. Mo le fasolo ina o tatu pokala men nei po. Aua te vave alu. O le umal tatu sauninga. Ia ona tatu malo loa ilea. Le ia se mele lei. Mo tatu nei fiafi. Via le tua le nea fiafi, toi tu fatasi o awa vise sta ulang pate via I le tua. Ai o fia matamata se ai tema mana ia. Ia, taimi nei e tuli e to tele o tangata. E tele o tangata la tau tele fia whaalongo le upu le na whai atua nei a fia matamata I siva. E te lo tau whai meltala to ino a mosa, whetalai mai le tua, ia I le taimi o mai ai le ongi. E leo leonge I mea ai po mea inu, au leonge le afionga le atua. Talo ai o leo mai a le upu whauina le atua e whaaftai ai lana au auna. Ai, to e lua se fulu minute o na ala langa leo le pese a ngelu whai mai, pese I le atua, ua whanau le tama. A lea, o lea la whaasolo le tātou pokala me tu sa ima le whaato nunga, na tu ina mai e le tamao le fale nei si tātou e kalesia. Alo ma whanau e whaile ai te mai, tasi le whai numera. O lea, e wala au atuai ma le whaalo alo, I alo ma whanau, a sunga le whawhengainga ma le whare tua. La tau te tatala aloa ia le tātou a fiafi, I le nea fiafi, I le lātou ai tema. Su mai matala mai a au, mai tamatala vau ave se mel tātou pule la a whamulmole. A whaasauni mai ai ale ai tema ale whanau ale whaiwhi au. O soo mai ai leo le ai tema le au masiona wharetua masiona ai. I tua a maua lua pese le au le I le titei e tu mai ai le pese. Au ale popole. Ave se pati e whawhiroa I le au siva leo I lungo le tātou wholoa le nea fiafi. E mai o le siva e maua lunga ai le vi inga o le atua.
come mighty faithful, oh come mighty faithful to Bethlehem. Oh come mighty faithful, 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 Amene, amene, tatu fatase o au, ave se si pati vi ia ile tua, tatu whaafitai le ta penanga matangofie, na ta pena i alo ma whanau o le sunga whawhengainga ma le whale tua. Le avanoa le nei o le tuina atuai le whetarainga ia le au, le angalena mai tau le afiafi nei na masi a toa mai ale le whetarainga ia le au, malana whaili. Pati mai e whawhiroa e a le au malanta ki tara, a whaatari ai le whaletua. Au whasauni mai ai le tale ni matangofia le au mai whaltua. Whasauni mai ai tua le a inga le mai oi papakura. Saute mai vaena. Atu le swafa man maro Yesu Keriso. Ia le angarea tātou teiro. O i ale mai whaiwhi au o i tātou whataitai e. Ia o le a foi la me o le a o Yelpes. Ia, longo vina foi fa umal vers fo. Ia usi de fa fo a seti kala pesendeo ia pat me vi ederi. Leila tua, alalanga matfano net. Sekau fa seti aku. Ikal. Tonu o si o aiga le lo fatuma I Manuela susule susonga le fa aferainga Valentina olenga duenga a oa olfale tua mati a kono Fabalo fai ole faiva Te olo ale fofonga ole malu malu Fafitai fa amalo atu
di iwa whaafetai se alofa wa siri daua. Wa mato wa ulia vai ai ole si ui ole tausaga. Tatou sa uni fia fia ire ki wisi mas wa ulia. Feo fo fo a i tatou ire alofa lona fina ngalo mo ni rena. Tama patira male au talavou ai mai se ole whara witi. O sana aleluia ia mawiri, waulia mai ole kiwisi masi. Oli atu ai mara whaavaruiaga, ire au usufono umarawa. Le atua ta i le whainga maranga, whalau lau pe au o le ala. Ai no potapua i lau e kālesia, palawala i o na manuia. E lo uari i wa whaafetai se alofa uasi ua. Ua mato wa ulia mai ai ole si ui ole tausanga. Tatou fia uni fia fia i re ki wisi masi wa ulia. Feo fo fo a i tātou i re alofa, lona fina ngalo mo ni rena. Feo fo fo a i tātou i re alofa, lona fina ngalo mo ni rena. Amen, Violet. Pasauni mai ai tua le au siva malose mai papakura. O te iloa lea e lo toe whaalonga tā le povi, le wau si tai le povi. Ia le tūre nei. Foi a whiawhi e lima lava ni matau whainu bera matau mai matau ia. Langa maula ia lauwa. Ia usi lau mai mbo pala sila sila. Au sauni le whawhiawhianga saute ma le ainga. Wha sauni mai ai tua le ainga malosi a papa ma mama.
That's suspicious. Merry Christmas, everyone. Come on. Yeah. Ia le tua le nea fiafi malo le tapena, malo le whaafiafia, nei mea uma tātou te whaia, ia maua lunga i le vi inga lo tātou atua. Pasauni mai ei tua le au whaafiafia mama, i le toi ono mi nute ai, tā le tūla e sfulma le lua. Tā lo le tūla e sfulma le lua, ta puni lo le tātou whale, ai tipi mai le tātou tete, ma usu le happy birthday to Jesus. Pati pati mai.
Amen. Ia le tua le nea fiafi toe whaopopo ai se isi pati pati. Ese le matango fio le au siva lea mai manureua. To soo mai ai tua makate ma le whanau. A mai ale tātou au whawhiawhia lea ua tapena atu o na so mai loa lea le whai uma le tau alunga o le tātou whamoe moe o le neia fiafi e le sunga te akono po le whonga le kalesia malona ainga. Tau i le lei ma le tāo le se furu ma le lua. Hallelujah. Tua ese si pati pati.
Whaamawalunga i nei le vi inga o le atua. Malo i alo ma whanau. Malo hoi nei o tātou a inga le tāpena. Wa lava le whaamoe so tātou e kālesia le nea fiafi. O le tātou taulanga whaafitai. Ma tātou tāpena e whaafeiloai. Le soifo mai o le pepe fau o le Kirismas. Wala au atu ma le whaaloalo le fonga le kālesia. Ma le pai o le ainga. O roto a wanoa le nei. A maea. Ia. Ona. Wala au le si o tātou e kālesia se ai ulia se. Siva si o tō lua o te le ialu i Samoa. Pati mai. Amen. Yeah, just one song to if I'm maulunga ilvinga le atole nei. Afi, praise the Lord. Pa ulua le leo, pa ufale, guitar, yeah. Mia silion vinga le atua. Amene. When I think of how you've kept me and cared for me each day, you have sheltered and provided every need you have met. I am grateful, oh so grateful for the love you have shown through it all. I know when I think of how you've kept me and cared for me each day, you have sheltered and provided every need you have met. I am grateful, oh so grateful for the love you have shown through it all. I know there's not a day where you weren't faithful. There's not a day where you weren't good. There's not a day where you weren't gracious. God, in everything I am thankful. There's not a day where you weren't faithful. There's not a day where you weren't good. There's not a day where you weren't gracious. God, in everything I am thankful. When I think of how you've kept me and cared for me each day, you have sheltered and provided every need you have met. I am grateful, oh so grateful for the love you have shown through it all. I know le se aso na mutai lo fa amaoni. Le se aso na mutai lo angalelei. Le se aso na mutai lo ala fatunoa. Yesu I mea uma o te whaafetai. Le se aso na mutai lo whamaoni. Le se aso na mutai lo angalelei. Le se aso na mutai lo alafatu noa. Yesu I mea uma o te whaafetai. God, in everything I am thankful. God, in everything
Yesu I mea uma o te whaawhetai. Yesu I mea uma o te whaawhetai. Sofa Yesu, amen. Ia le tua le nea fiafi. O lana to e siva lea. No foa I loa. E o walu I Samoa. Pati mai se I whaaloto tele se au tō lua. E pe so ani fo'i a Sarah I le whaamuli. Ea vi ele tol nei fiafi o te loa ele whaalua pe whaatolu pe whawha au whawhiena whaili mea le roto o lua. A tā penani a whapea wa saunoa mai le whawhea sunga whawhea ngai whaini. Ia ni whawhea fianga po se ai tema. Ia ai whai mai leo ka ua ia le inka maiki. Ai pio o mai I pe whaapoha o le fiafi nei. Ai ui lea e tasi se ai tema. Tau mwhai atu I aina o au. Waina o au lawalu mātou a inga. E wha mawalunga lewe inga le tua. Mana tua ile le leo le tua. Mai le amatanga le sawalinga le nei tau sanga. Ia le o tātou au lia mai le aso le nei. Wha peona wha mana tui nai. Ia le soifua manu mā lo. Ia po le whanau mai o le pepe fou. Po le pepe le kirisi masi. If we think about it, God has been so faithful. Just as what the girls were singing, le ma le lofo le tua i tātou. Le o mwhain tātou toi whetā pai ai I le nei a fiafi, ma nei a te lele tumu se tātou e ka le sia nei a fiafi. Pe a whaapea aso sa oma. O leo la whai malanga tu le sungal whaafea ngainga, malan so a tau. Ia ai mai se fo inisa le tātou e ka le sia. Ai mani ia pe a tumu ai pe whaapea sa i e toi a. Ai le ngol whape ka ulonga ma ua maswaltua. Ia na tau le toi o maila. Ia lea. Ai ui lea. Ia la atau mwhai atu na wau. Ai. O la ua umana o whai si ali ilea. E usu li tai au las to o nai. Usu li tai au las sa. Wha atau luai salo e tu ulutu pela o lima. Ia o ngā alu lea ngā ngai e Samoa. Ai ia le tua. Let's go. Mola, e tua mata mo
saa malo le siva le ne fiafi tu fa tasi se tatu pati vi ai le tua au tau te popole fo i mai sa mo fa tau pati ma le ato e fa malo fa aftai i le ne fiafi tel tono le o tu la teresi ui o por kalame fa solo sia tatu ainga po tatu e kalesia e ala i tema e mawalunga ai le vi inga o le atua ai le mawhai ona la aloa sio tātou e kalesia i ona i por kalame wha solo le nea fiafi ai te tau a ona a whea le tu leo le malu e o le avanole ne tu i nā tu i tātou māloa siasi pai se lua ai tema o lua foi o tangata o le tua o i lava wa sia le malu o le tua le nea fiafi e a whai mai auane e alu ngau i le fiafi le nei tawana e alu ma ave se mea tā ua o le fiafi le nei ina ia maua lunga i le vi inga o le tua i le ngata i lea ia toto le fatu ina ia tupu maola ia vi ia i le tua ia whamarulu atu le pa ia le kalesia ia e le whauro tangata tonu le malu o le atua nei ia e whamailesi whai a onga le a onga tuspa ia le akapi e saulo e lunga whai a onga whai langa pasenga whamailo le whai a onga lua pati male aleluia o fia a ili tatu le kalesia lua pati male amene ia vi ia le tole ne vaenga la fiafia ia ai le ia lulu se fam talanga ia mo mola vona mo le atu le nganga faftai le fongo le fiafi ia mo le vona fa auru ia e moni lava le saunanga le fongo fo le fiafi ia o vona fa pini ile au maua se lava maua ni e kalesia ai faftai mo le vona fa auru ia o mfa ia ona tula ile ne vaenga la fiafi ia mo la tula ile sila fiaina lo tangata ia o lo suafa o la taifu saumalele afio anga le o fala tai ia o tamo tawa ana ia le o tatu mafuta ia le nei vai ngola fiafi ia o le ngoi masangi fa ngoa ia o le sunga le fafenga le tau fafenga me se fo ile le usuni ia o Yosua ia o tau te lo fo Yosua le fa wa wina le malanga mo se Israel ia le la woto o ma Yosua ni ia o lo ia inisio fo fuanga fata tia ia tento sila fo i na usau mo fo ni to e kalesia ia na usau na wa ia le wo sau ia woto lua maua ia o se a ingala to mai tu o ia mana yo no uso sama to o mai mato te asiasi ia wali ai fo ini ni loto se mato e kalesia fa penonga lu ai ia faftaila lo to le tua o to mfaion to mo wala no to asiasi mai ai ia o lo ma so tai pe male sunga le fiangainga la paula tala fai sun fenga e ai ale taimi tatou te tutu mau ai loi nei i ma fa wa lo pokala me o mona fata tia ia melalia ia wale pole la sunga le fiangainga ia tatou ni o tatou sanga fo ia o tatou fai me fa atasi nei ia i lo mal nei ia e le se ai tema wa ngalo lo kelefon e lima e o sivanga lai kongol kelefon o saula ngalo lo kelefon ia paule nga faftai ia o lo kisimasi mo fo le nei ni New Zealand wa te na sau mai Australia ia le wo no fo maulo nei o ngo fa mau le tentile ia o vai nei ia le wo le to ia Australia ia le wo fai kisimasi nei ia tau ina ia fa mon ia le tuela sunga le fengainga ia le fo maua ia stem fo luma tu uan maftanga ia lo fa le tua fa la pe o ia so wina fo ile va le la lo to male teutupi ia ai sa ato a lo to fo mai sa no o ai teutupi ia ai le la sa fa malo si so to fini ia o nei o tie te lono loto ia tau ina ia lo fa le tua fa fo ai pe malo si lo sunga le fengainga me se fo fa tua ia ai me se fo le lo le kalesia nai ta mama nai tina matua se yo o la vai fa na witi ia lo fa le tua manier Christmas mal ta jong fo te o tato le te fa ta jong fo ia tato fe lo ai
pe ato su mar su ngar ngai ngai mai sa wa tai mo la no Toi patipati via le tua. Mene o te mana tua le fiafine nei le tala na whai ele mātou. Au mātou whainga ruenga ai sa moa i te tasi o matanga ruenga le malo. E ise usoa ave ta vale. E sila fia uma e le tātou e kalesia le ofisa whamasinonga i sa moa. O ta vale uma le ofisa whamasinonga. Toi te tia whaapea le si mai e paka whaasanga ana i eita vale le ofisa whamasinonga. Saua le uso ave ta vale lea. E le mai loa po le ale mena tupu. O le ka vale. Ai koe o omi ale mai pengsingi. Alu wakwa ka vale so ale mea lea. Leanga umal ta vale. O soi fafol. Fesilia tuai tangata. E o ai le pule e mai le tala le ale ave ta vale. Kau le ilo hapo feo e lo mafaufau. O sau e ngalo lo mafaufau. Yosua. Ia e toi sau le fale o le tua mai lo mafaufau. Au ane tu walau telefoni e tu le fale. Sau mai i le fale o le tua le fiafine nei. O Yosua le leina wha au wina le malanga Israelu le nuu fola ina. Tatalo ane ia wha pena le Yosua la tātou mafuta le tausanga fau. Ia, via le tua ta pena le tua wha moe nga uma. A le usa au auna, ena ia tau i manu. Ia le fuafuanga le ainga le lumanai. E le manato le vanoa le nei o le atu ina atu le sunga whawhengainga. Ia ona whai uai leo le tātou a fiafi. Ia ma wha solo atuai le tātou i ngāti. Pa mole mole awane i alu se tasi. Awane i alu se tasi o leo wa umana tapena le tātou malua fiafi. Pe a mai a le tātou tāpua inga le nea fiafi lau sunga whawhengainga. Ia tātou tūlai mani le fiafi. Saune whamanuia le Christmas o le tausanga. Ia le ausul tātou pese. Ia o lau taulanga whaftai le tua. Te pese mai mawhauwhau o le lei o le tua. Ia ona whai o leo tātou sauninga. Ile nei vaenga o le fiafi. Ia ausul mai tātou pese. Aleluia. Tui pese mai ai e lo tamae. Tamae uafa yo ele tua. Mātou whamanuina o ele neia fiafi. After Yesu Keriso Osumale Tali Tai tamai lo wanga lelei e fa ava tai usu tasi mai ai tali e
Ua. So Yesu. Tafa amanu aine. O mātou leo ia le atua le nei pō. Mātou pepese le nei afiafi. Mātou oli whaatasi le atua ono le nei avanoa o mātou maua. Mātou te moli mawina ai le atua lo matautia ia te mātou. Mātou whamana tuina le kirisimasi o le nei tausanga. O Yesu lava le mafua anga o mea uma lava le tua. Pe iona mātou whalongo le nei afiafi la upu. Tatalo whamanuia le atua i lau e kalesia. La mātou sauni le atua. Mātou te whaauau le atua le mātou maftanga. Ma whamanuia le kirisimasi o le nei tausanga. I le suafa mamalu o le atua le tamaa. Le alo ma le anganga paia. Hip hip. Hip hip. Fala poa mo le atua. Hip hip. Ia leo le ata ma le tatou pese. Ia. E alo le whawhelo ai tatou ainga le po. Whamanuia ia el kirisimasi. Ona Yesu. Amene. Amene. Ia suloe whawhelo ai ia. Whamanuia kirisimasi o nei tausanga. Let it